malinga ndi kuvomerezedwa kwa Martha Chizuma ngati mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Dziko lino likuyembekezereka kulandira katemera wa nthenda ya COVID-19 wa AstraZeneca okwana 1 million wonjezera. Ndipo bungwe la ADMIC likuyembekezereka makamaka kuyamba kugula chimanga kwa alimi sabata ziwiri zikuzazi. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition latidayimisa zionetsero zimene limayenera kuchititsa mawa malingana ndi kuvomerezedwa kwa Martha Chizuma ngati mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Committee ya Public Appointments yavomereza Chizuma kukhala mkulu wa ACB atawakana masiku apitawa. Izi zidachititsa kuti bungwe la HRDC kuti likonze zionetserozi posakondwa ndi zimene bungweli lidachita. Mkulu wa bungwe la HRDC ya Gift Rapens adati sakuonanso chifukwa chopitirira ndi zionetserozi zambiri zilimulipotire. Mayi Chizuma sanapezeke lolemba kumasana pamene komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za anthu ogwira ntchito mboma malingana ndi wapampando wa komiti Mayi Joyce Chitsulo. Aphungu okwana 18 ndi amene anabwera lolemba masana kuti adzagwire ntchito yowunikira tsogolo la Mayi Chizumali. Koma pamene nthawi yovota inakwana, aphungu anayi achipani cha DPP omwe ndi Amerina Vicha, a Victor Musowa, a Masauko White kudzanso achikondi Makande anatuluka mchipinda chovotera ponena kuti sanagwirizane ndi zina zimene zimachitika mkatimo. Ndipo pamene voti inayambika, aphungu okwana 12 anavomereza Chizuma ndipo aphungu ena sanatenge nawo mbali pa chisankhochi. A Joyce Chitsulo ndi wapampando wa komiti ndipo akufotokoza amene zinayendera. Anthu amve ndithu kuti Public Appointments Committee yagwira ntchito yabwino. Inde panali kusiyana maganizo ndi mmene zimakhalira mu meeting. Ngati ena sakugwirizana ndi zinthu ali ndi ufulu mwina kuti ife pamene taonera mutungo ona kuti tituluke. Koma sitinganene kuti mwina atuluka ife mwina wayankhula udyo kapena nyani yayi. Koma atuluka ife ndi ufulu wawo kukhala ndi ufulu munthu kuti ine izi sindipanga nawo kapena izi ndipanga nawo. Ndi anasankha usapanga nawo koma sizikanaletsa kuti komiti ime panjira. Nalo bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati lachotsa ganizo lake lochita zionetsero zoonesa kukwiya ndi ganizo la komiti ya Public Appointments lokana Mayi Chizuma ngati mkulu watsopano wa bungwe la ACB. A Gift Rapens ndi wapampando wa HRDC ndipo akufotokoza. Malawi akudziwa kuti mafuna kuti amayi mandithu kuti akhale ACB director. Ifeyo ndifosangawa chifukwa kuti democracy yawina komanso nkhondo yomenyana ndikatangale ziphuphu ndithu yawina. Ndi Malawi ayembekezera zakupya zochokera ndithu ku ofesi yawo Mayi Chizuma kuti ndithu alimbane ndikatangale mdziko muno. Ifeyo nkhani ya mademo ndithu sitipanga Malawi adziwe kuti mademo apapa ndithu tayimisa. Nalo bungwe la National Anti-Corruption Alliance layamikira komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za anthu ogwira ntchito mbomayi chifukwa cha ganizo lake lovomereza Mayi Chizuma ngati mkulu watsopano wa ACB. Wapampando wa National Anti-Corruption Alliance a Moses Mkandawire apempha Malawi wonse kuti agwirane manja ndi Mayi Chizuma pofuna kupititsa patsogolo nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno. Tithandizane ndi anzathu a Anti-Corruption Bureau chifukwa chikhulupiriro kuti munthu mmodzi sangathe kugonjetsa katangale kapena ziphuphu zimene zili Malawi muno. So pano zikufunika tonsefe tigwire ntchito limodzi kuti katangale iyi akhale ngati wachepako. Sabata yatha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anaonetsa kusakondwa ndi ganizo la Public Appointments Committee lokana Mayi Chizuma ngati mkulu watsopano wa bungwe lolimbana ndi katangale mdziko muno. Dziko lino likuyembekezereka kulandira katemera wa nthenda ya COVID-19 wa AstraZeneca okwana 1 million wonjezera pofika sabata yamba ya June. Mmodzi mwa apampando a komiti yoyendetsa ntchito yolimbana ndi kufala kwa nthenda iyi mdziko muno, Dr. Alfred Cheramira Nkhoma wauza Times kuti pakadali pano katemera wina akadalipo woti anthu azilandira kufikira nthawi imene katemera wina afika mdziko muno. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. A Dr. Nkhoma ati pakadali pano mdziko muno muli katemera okwanira anthu pafupifupi 150,000 woti anthu azilandira podikira katemera owonjezera yemwe akuyenera kufika mdziko muno. Pakadali pano mmodzi mwa anthu opititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno, Amaziko Matemba wayamikira boma akamba kuonesetsa kuti katemera akupezeka mdziko muno mopitirira.
komabe iwo ati pali kufunikira kuti mbali zosiyanasiyana zokhudzidwa zitengepo gawo polimbikitsa anthu ochuluka kuti akalandire katemerayi ndi cholinga choti katemerayi asawonongeke. Iwo anena izi pamene unduna wa zaumoyo ukuyembekezera kuwononga katemera okwana 19,610 lachitatu sabata ino, yemwe nthawi yake yogwirira ntchito idadutsa. Wakutengera mmene taona panopo kuti anthu amene amalisa ndochepa ndikupano kuti aboma aisese kuti ndalama zipite m'midzimu kuti anthu abaise katemera ameneyi kuti kesaizo kuti wina mwina kuzapanga nali atalandira katemera wa COVID-19. Ntchito yopereka katemera wachiwiri kwa anthuwa ikuyembekezereka kuzayamba pa 3 mwezi wa Juni chaka chomwe chino. Anthu okhala pa zilumba zalikoma komanso chizumulo pa nyanja ya Malawi apempha boma kuti lowererepo kuti ntchito yomanga doko lalikoma ithe msanga. Ntchito yomanga dokoyi imene ndi ndalama zokwana 10 billion kwacha idayamba mchaka cha 2019 ndipo yakhala ikuyimayima. Feston Malegezo wazindilipotiri. Malinga ndi mfumu yakulu Mwase ya boma lalikoma, kusowekera kwa doko kumachititsa kuti nthawi yokwerera komanso kutsikira sitima izikhala yochuluka. Amwase anaonjezera kunena kuti ulendo wa panyanjawo utakhala wabwino kwambiri ngati doko lili ngamangidwe msanga, ponena kuti zidzathandiziranso kuti alendo azifika ochuluka kuderali. Poyankhula kunayo mfumu Kabutu ya ku Chizumulo inati okalamba, aulumali, ana komanso amayi amakakamizika kuchosa zovala zawo potsika zimene zimawachosera ulemu. Chinthu chofunika kwambiri chifukwa anthu ofe timakhala ovutika pokwera ilala mwina masitima ampunzimina winawo timavutika kwambiri chifukwa choti wani pakakhala doko cheti iye kuti anthu ofe tikhala opepuka tivutika iyayi. Mkuyankhula kwake kunyumba ya malamulo lachitatu, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati boma ndiwozipereka kuti ntchitoyi imene ikugwiritsa ntchito ndalama za boma ithe msanga. Achakwera anati ntchitoyi idzaphatikizirapo kumanganso malo oyimira sitima pa chilumba cha Chizumulo komanso kukonza misewu yosiyanasiyana pa chilumba cha Likoma. Ntchito yomanga dokoli inaperekedwa kwa kampani ya Motor Angel imene yati pakadali pano iyambe kuchosa katundu wina amene amamukonza kumalo ake ena akuzalewa. Ntchito yomanga dokoli imayembekezereka kutha mwezi wa Novemba chaka chino, koma poyankhulapo mneneri wa kampani ya Motor Angel Thomas Chafunya ati pali kuthekera kuti ntchitoyi singathe mweziwu popeza kuti yakhale ikuchedwa kamba ka mavuto azachuma komanso nthenda ya COVID-19. Zilumba za Likoma komanso Chizumulo zinakhazikitsidwa kukhala boma loyima palokha mchaka cha 1999 ndipo ndi boma laling'ono kwambiri mdziko la Malawi. Komiti ya Public Accounts ya kunyumba ya malamulo yati ilembera kalata mkulu wa polisi mdziko muno a George Kainja kuti apereke mphamvu kwa polisi kumanga anthu amene akukhuzidwa ndi kusakazika kwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zolimbana ndi nthenda ya COVID-19. Wapampando wa komiti iyi a Shadrack na Malomba wati pakadali pano komiti ikulemba ripoti limene lisonyeze mmene ndalamazi anazisakazira. Blessings Mpinga Njira ali ndi ripoti. Ana Malomba ati malingana ndi mkumano omwe komiti inali nayo ndi nthumwi zochokera m'makonsolo osiyanasiyana kuyambira pa 26 April mpaka pa 11 May zinaonetsa kuti ndalama za Nkhani zomwe zimafunika kuti zigwire ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19 zinasakazidwa. Iwo wati pakali pano alembera kale ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino tsatane wa mmene ndalamazi zinawonongekera, ndiponso yapempha ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino kuti ipereke chilango kwa anthu ogwira ntchito mboma amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Ifeyo ngatapabwera council committee conclusion yathu kapena kuphera pomwe kuti ndalama zimenezi zinali zongochedwa basi kuti anthu akadye osati kuti athandizire kuti Malawi ndi matenda amene wacha agonjese ayi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analamula kuti pachitike kafukufuku wa mmene ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe zimayenera kulimbana ndi matenda a COVID-19 zinayendera. Bungwe la Agricultural Development Marketing Corporation ADMAC likuyembekezereka kuyamba kugula chimanga kwa alimi sabata ziwiri zikuzazi. ADMAC ikuyembekezeka kugula chimanga pa mtengo wa 150 kwacha pa kilogram. Pakadali pano bungwe linayamba kale kugula mbewu zina kuphatikizapo soya, mpunga komanso thonje. Matthews Kasanda ali mbali potili.
mneneri wa bungwe la ADMAC Agnes Ndovi wati pakadali pano anthu ogwira ntchito bungweli akuyeza chimangachi pofuna kuonetsetsa kuti chauma kufikira mlingo ofunikira. Andovi anafotokoza kuti chimanga chomwe bungweli ligule chikuyenera kukhala chouma bwino kupewa kuti chingawonongeke popeza chimasungidwa kwa nthawi yotalikirapo. Tikukhulupirira kuti mwina masabata imodzi awiri akubwera wachimanga chikhala chitauma. Anthu athu amene akweza ma moisture content zikuoneka kuti chimanga chidakali ndi chinyontho ndithu chikumapezeka 16% ndiye tikudikirabe ndithu tione kuti kodi masabata akubwera wachimanga chikhala pa chinyontho chambiri bwanji. Sabata yatha mtsogoleri wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Afraiton Njolomole anadandaula kuti pali mavenda ena omwe agula chimanga kwa alimi madera osiyanasiyana pa mtengo wotsika kwambiri kufikira 70 kwacha pa kg. Iwo anapempha alimi mdziko muno kuti apewe kugulitsa chimanga chawo kwa anthu otere ndipo m'malo mwake adikire bungwe la ADMAC likayamba kugula chimanga. Mu April chaka chino boma lidalengeza mitengo yogulira zokolola ndipo nduna ya zaulimi Robin Lowe adatsimikiza kuti mtengo wa chimanga sukuyenera kuchepera pa 150 kwacha pa kilogramu yomwe ndi 7,500 kwacha pa thumba lolemera 50 kg. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Malawi 2063 Kufika 2063 kale Wokomera aliyense Achinyamata tikwirane manja Tukula Malawi Achinyamata tikale patsogolo Tukula Malawi Malawi Wozimira paeka Malawi Wokomera aliyense Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Kupitiriza nkhanizi, aphungu anayi akunyumba ya malamulo kuchokera ku Mzimba, Kasongo komanso Nkhotakota agwirizana zokakamiza boma kuti limange msewu umene kudutsa maboma awo ponena kuti suli bwino ndipo anthu amavutika makanthawi ya mvula. Msewu umene ndi wa makilomita 100 kuchokera kwa makamaka pa Kakwale mboma la Mzimba kudutsa pa Lwerezi
palumikizana ni nsewu odusa mbali mwa nyanja pakasitu kudwangwa kuchokera ku Mzuzu. Samkalimira ali ndi zambiri. Msewu umadutsa kumadera aphungu a nyumba malamulo ngati asamuchirwa ku Mzimbalwerezi a Action Kalere Banda kumwera chakummawa kuboma la Nzimba, a Mike Bango kumpoto kuboma la Kasungu, komanso a Henry Banda kumpoto kuboma la Nkhotakota. Mmodzi mwa aphunguwa akalere Banda anatsimikiza zonena kuti aphunguwa agwirizana kunena kuti alipikitse boma kumanga msewu. Abanda anena kuti msewu ukudutsa kumalo kumene kuli alimi wochuluka amene amalima mbewu zosiyanasiyana zomwe angakagulitse ku mizinda ya Lilongwe ndi Mzuzu. Iwo anena kuti kamba kavuto la msewu alimi ambiri amagulidwa mbewu zawo pamtengo wotsika, zinthu zimene ndizosangalatsa alimi. Pempho lokusa msewu mukuziwa zana la president amadusa kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Nkhani imene tinakambaso pa agenda komanso sati pa agenda pokha ndakhala ndi kukamba ineyo ndi achimunthu Banda a MP wa uku chifukwa tapangana malire, komanso MP wa Mzimbalwerezi, komanso MP wa Kasungu North amene ali Michael Bango andisa Mchirwa. Tonse tagwirizana takamba nkhani imene parliament pano kupanga lezi msewu umene uwu ndithu tikhati nawo maso pakabwana ati konzere phula uchoke apa paka ukafike kwa Kosolo. Ndipo mawu ake Achirwa anena kuti msewu ndi wachidule pa makampani omwe amapanga shuga, ndipo atha kumagwiritsa ntchito msewu poperekera shuga ku zigawo za kumpoto ndi pakati. Achirwa anenanso kuti msewu uthandiza pa zaumoyo ponena kuti chipatala chachikulu chabwino chili kudera Nkhamenya. Poyankhula ku nyumba ya malamulo sabata yatha, a Chakwera adalengeza misewu imene idayamba kumangidwa ndi boma la DPP ponena kuti boma lawo limalizitsa misewuyi. A Chakwera adanenanso kuti boma lawo liyamba kumanga misewu ina ponena kuti vuto la misewu limasokoneza ntchito zachitukuko kumadera. Bungwe la Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives lati ndilokhumudwa ndi chiwerengero chochepa cha anthu amene akumakhala ndi chidwi chosunga ndalama kudzera m'magulu a Savings and Credit Cooperatives SACCO. Mkulu wa bungwe la Musikwa Afumbani Yangulu adanena izi mu mzinda wa Zomba pamene bungwe la Cholo Teachers SACCO lidali ndi msonkhano wake waukulu wapachaka. Isaac Salima ali ndi zambiri. Anyangulu adati magulu onse amasako mdziko muno aine membala okwana 160,000, chiwerengero chimene adati nchochepa poyerekeza ndi mmene anthu alili mdziko muno. Ziphinjo zilipo ndithu anthu kuti tiphunzire ndithu mtima wosunga ndalama zikukhala ngati zimavutavutabe mpaka pano tikukamba za 1,000 amene ali m'masako osati mamiliyoni 19 miliyoni a Malawi pamene tikukamba beza 1,000 amene ali m'masako kusonyeza kuti anthu kuti tiphunzire kusunga ndalama kumativuta koma atatiuza kuti apa pali ngongole tonse timakhala tikuthamangira. Tiye tidziwe kunena kuti moyo wathu kuti upite patsogolo tiphunzire kusunga ndalama. Pa msonkhanowu bungwe la Cholo Teachers SACCO lidalengezanso kuti lapanga phindu la ndalama zokwana 256 miliyoni kwacha chaka chino, zimene ndi zochuluka poyerekeza ndi 144 miliyoni kwacha zimene adapeza ngati phindu chaka chatha. Katundu wa bungweli akuti waonjezerekanso kufika pa 2.4 biliyoni kwacha kuchoka pa 2 biliyoni kwacha. Mkulu wa Cholo Teachers SACCO Ababias Ndalama adali ndokondwa kuti achita bwino chotere ngakhale adusa mnyengo yovuta kamba ka muliro wa COVID-19. Chakachi tikunena kuti inali ma challenges koma kwa ifeyo chakaso chaka chopambana kwambiri. Tifanena kuti tikangana ma measurement osiyana amene tachitira nkhani ya chuma chikuoneka kuti chaenda bwino kwambiri. Ndiye zikuoneka kuti mthu ngakhale kunali mavuto ena ngati monga COVID-19 pandemic koma ifeyo zaliyendera bwino. Ifeyo chimene tapanga ndikupanga ma products komanso ma services oti athandize ma member athu mosavuta. China chiyonse chimene khali kupanga ndikupanga zonena kuti membala ndamene ayenera kusangalala bwino bezo sokwe ndi ama membala ine ake. Mamembala ena amene achita bwino pa nkhani yosunga ndalama adapasibanso mphoto. Pa msonkhanowo gulu la SACCO lidalengezanso masomphenya ofuna kusintha dzina lake kuti tsopano lidzidziwika ngati la dziko lonse osati la chigawo kapena boma limodzi.
Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana naye nsonero yake bungwe la Human Rights Defenders Coalition latayimisa zionetsero zimene limayenera kuchita mawa malingana ndi kuvomerezedwa kwa Amartha Chizuma ngati mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Dziko lino likuyembekezereka kulandira katemera wa nthenda ya COVID-19 wa AstraZeneca owonjezera okwana 1 million. Ndipo bungwe la ADNET likuyembekezereka kuyamba kugula chimanga kwa alimi sabata ziwiri zikuzazi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamasiki nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19.